Берәүҙәр телевидение итеп хыялланып йәшәһә, икенселәр Тамыр телеканалына килеп, Тамыр телестудиялары менән бергә үҙ хыялдарын тормошҡа ашырға ниәтләй. Эйе, 3-нче интенсив тренинг башланды. Был тренингтарҙы йәш журналистар көтөп ала. Бар республиканан йыйылған ҡыҙҙар-егеттәр ашҡынып Тамырға яңы белем алыр өсөн килә. Тамыр телеканалы төшөргән әкиәттәрҙе барыһы ла белә, яратып ҡарайҙар. Әммә был эш ҡатмарлы һәм уның серҙәре лә бик күп. Шуға ла был юлы йәш журналистарға әкиәт темаһы менән бәйле эш бирелде. Бүген без интенсив тренингка килдек Тамыр сериалына. Безгә өйрәттеләр нисек төшергә тизерҙе. Тизер ул кинометражның иң ҡыҙыҡ өҙөктәрен алынган бер видео һәм уның төп маҡсаты ул йомаҡ һәм тылсымлык. Әле съемкаларҙың иң ҡыҙыу мәле. Беҙҙең топ ролде башҡарған егетебеҙ бик тырышып әҙерләнә, сөнки беҙ съемканың алдында бер урынға тупланып, бөтәһенең дә фекерҙәрен, теләктәрен бер әкиәткә туплап төшөргә булдык. Әкиәттәр өсөн тизер төшөрөүе ауыр да, ҡыҙыҡлы ла эш. Ә беҙҙең дуҫтарыбыҙҙың фантазияһы бик бай. Беҙгә бүген иртән генә әйттеләр, ни эшләйбеҙ, һәм беҙҙең реквизиттарыбыҙ булмағас, беҙ ҡул аҫтына эләккән әйберҙәрҙән үҙебеҙҙе кейендерҙек. Бына минең башымдағы яулығым, ул уҡытыусымдың шәле. Менә бының эсе ул беҙҙең шапкалардан, шаштардан эшләнгән. Ниндәй афариндар бер сәғәт эсендә тизер төшөрөп өлгөргәндәр. Әйткәндәй, был юлы ла йәш журналистар 4 төркөмгә бүленеп эшләнеләр. Һәр төркөмдөң үҙ операторы, мөхәррире, режиссеры булды. Һәм һәр төркөм үҙ әкиәтен һайланы. Алтын тамсы, Әминбәк, Ҡурай тарихы, Ерәнсә батша менән Көрәнсә батша башҡорт халыҡ әкиәттәрен заманса итеп төшөргәндәр. Һуңынан монтажлап бергә ҡаранылар. Ҡыҙҙар-егеттәр хәҙер инде оҫтары бөткәндәр. Тамырҙа өйҙәрендәге һымаҡ йөрөйҙәр. Бындағы ағай-апайҙар менән яҡындан танышып өлгөргәндәр. Тренингтарҙың айырмаһына килгәндә, беренсе тренингта әгәр дә балалар төшөргәме, төшмәҫкәме тип ҡурҡып ҡына ултырһалар, бына инде 3-нче тренингка килеп, улар мин төшәм, мин шуны уйлайым, мин шуны төшөрәм тип йүгереп йөрөйҙәр. Был сара ысынлап та йәш быуындың киләсәге өсөн кәрәктер тип уйлайым. Ҡыҙҙар-егеттәр бөгөндән үк үҙҙәрен телевидение өлкәһендә һынап ҡарай алалар. Мәктәптәрендә үҙ телестудияларын асалар. Беҙгә сифатлы сюжеттар, ижтимағи роликтар ебәрәләр. Тамыр селтәрендәге балаларға, тағы ла халыҡ әкиәттәренә бүгенге көн күҙлегенән ҡарарға һәм дә бына шу әкиәтте үҙҙәрен уйландырһын тип уйланыҡ инде башта. Һәм улар үҙҙәренең әкиәткә ҡарашы менән тамашасаны ла уйландырһын дигән бер маҡсат ҡуйҙыҡ. Минең уйымса, был маҡсатҡа беҙ бөгөн ирештек. Афарин балаларға, афарин Тамырҙың профессионалдарына һәм әлбиттә афарин балаларҙың етәкселәренә. Ижади көн ток-шоу менән тамамланды. Ҡыҙҙар-егеттәр Тамыр телеканалының Тел асҡысы әкиәт фильмының геройҙары менән осрашты. Уларға үҙ һорауҙарын биреп, бик күп мөһим темаларға әңгәмәләште. Тамыр селтәре телестудиялары өсөн ойошторолған 3-нче интенсив тренинг тамам. Алда дуҫтарыбыҙҙы сағыу ғына тантана көтә, тик был турала әлегә һөйләп тормайбыҙ. Барыһын да белерһегеҙ. Гөлгенә Баһаудинова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.